Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Hoş geldiniz. Sabahtı ulandısın baştayla. 10. ayet da 10. ayetka tiyeşil o hadiste bir nevzeni taştap ketken ekemin oşunu ayta keten. 10. ayette Allah Teala aytkan ele innellezine keferu kapır bolgon yahudilerdi alardın mülktörü, mal dünyaları, bala çakaları alarga payda berbeyt, Allah'tın azabından kutkara albayt. Алар тозоктун отундары деген аятта мусулмандардын да кебирөөлөр тозоктун отуну болуп калышы мүмкүн экенин жөнүндөгү хадисте айтканбыз. Ошол хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ушундай күндөр келет. Ал күндөрдө мусулмандар ыйман көтөрүлөт, куфур келген жерине кетет. Жана мусулмандар деңиздерди сүзүп өтүшүп мусулман аскерлери өлкөлөрдү фатих кылат деген эле да пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ошондон 100 жылдан кийин кудулушул айтылгандай мусулмандар деңиздерди сүзүп өтүп Европаны фатих кылышкан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам özü öz tarafından kayıptı bilbeyt. Kayıptı Allah Teala bildiret. Allah bildirgen üçün gelecekte bulutturgan köp nesillerden kavar bergen. Oşul başa arat deyip aytılat bunu. Oşul başa aratlardan biri oşul hadis. 100 yıldan kiyin musulmanlar denizlerdi süzüp ötüp başka ülkelerdi fatih kılat деп айтылгандан 100 жылдан кийин Тарык ибн Зияд башчылыгындагы мусулман аскерлери жер ортолук деңизинен сүзүп өтүп Испанияны фатих кылышкан. Ошондо булар өзү Тарык ибн Зияд 7000 аскер менен барган. Алардын каршысында Родерикс деген корол Европа королдорунун бардыгын жыйнап ушул мусулмандар келе жатат. Эми келишини алар белгилүү болгон. Албетте жанагы мусулмандардын фатих бир өлкөгө барардан мурун аларга 3 шарт коюлушу тарых китептеринде аз жазылган болсо дагы бул болуш керек. Бул кабары болгондуктан ошондой кабар жеткен болсо керек аларга. Ошондо Европа королдорун чакырат, ушул мусулмандар келет экен дегенде өзү бошо ушул корол Вескоттордун королу Родерикс деген 100000 кошун менен күтүп турган болот. Манбаларда тарыхый булактарда ар кандай айтылат, кээ бир булактарда 30000 кошун менен күтүп турду дейт, кээ бир булактарда 145-150 ашык кошунда чогулуп турган Европанын королдорунун кошмо күчтөрү деп. Кыскасы мусулмандар келет экен дегенди эшитип чуруучу түшүп Европа королдору ошо 100 ашык болгон кошунду даярдап мусулмандарды күтүп турушат. Тарык ибн Зияд 7000 аскер менен барса алдыда 100000 аскер. Анан деңиздин боюнда муаскарат дейт гарнизон кылышып дагы халифке адам жиберет. Биз ушундай акыбал дегенде дагы 5000 кошумча күч келет, бардыгы болуп 12000 аскер болот мусулмандардын аскерлери. Тарык ибн Зияд кемелерди күйдүрүп жиберүүгө буйрук берет. Кемелер бардыгын күйдүрүп салат кемелерди.
Анан айтат, алдың арда душман, артың арда деңиз дейт. Ошентип согуш башталат. 12 миң мусулман аскерлери 100 миңден ашык европалыктарды жеңип алат. Аллахтын жардам менен. Жанагы Жалут менен Талуттун окуясында дагы Бакара сүрөсүндө. Келди го Аллахтын Аллахка иман келтирсе сабырдуу болсо Аллахка таянса Аллахтын жардам менен özünün 10 эсе көп болгон düşmanды жеңип алат деп деген аят келди го. Кудо ошондой болуп туруп 10 эсе көп düşmanды жеңип алат ушул жерде. Мусулман аскерлер. Ошентип İspanya'nı fatih kılışat. Al yerde Andalusiya İslam ülkesini kuruşat. Hazırga çeyin al yerde Andalusiya İslam memleketinin madaniyatının izleri hazırga çeyin bar. Kardova kanday madaniyatın ülgüsü en etibarga layık nerse Европанын ойгонуусуна мусулмандардын барганы себеп болот. Ал мезгилде Европанын жашоосу билесиңер, жанагы анын ичкен жеген дагы үйдүн ичинде, туалети дагы үйдүн ичинде, каршыга отурушуп, терезеден нары көчөгө төгө берген ошондой бир ахвал болгон Европанын ахвалы. Мусулмандар барып аларга канализацияны үйрөттү, мусулмандар барып аларга Banyan yürüttü. Müslümanlar ilimde alıp vardı alacaka. Medreseler, institutlardı yürüttü. İlimde alıp vardı. Astronomiya ilimleri güldüdü. Andalusiya'da, İspanya'da. Müslümanlar İspanya, Avrupa'ya mı? Andalusiya memleketinin narcağılı Avrupa bolup durgan. Özü Avrupa, Andalusiya'da, İspanya'da. Şu koşuna bolup yaşap durgan Müslümanlar. Alemi oşol mezgilde Evropa'nın dini jaşoosu kandaylı. Müslümanlar geldi, Andalusiya ülkesini İslam memleketi kılıştı, ilim bilimdi caydı, madaniyatı körgözdü, banyalardı kuruştu, kanalizasyalardı kuruştu, kıskası Evropalar körse, bularda Müslümanlardan yürüne durgan nese köyken. 8 kılım oşonda. 8 kılım Avrupa'nı İspanya'da 8 kılım turdu Müslümanlar. Oşol arasında dini, dünyalık, ilimi, madani revolüsiya boldu. Hristiyanlar oşol maalda janagında yakvaldılar. Madaniyat degen nese jok ele. Dini jaktan İlim dese, ilim şeytandan deytiler Hristiyanlar. Müslümanlarda yürüyünüp, Müslümanlara gelip, dini ilimlerde, dünyalık ilimlerde kızılıp, okuy baştağan cigitlerde, oşular barıp canağı sivilizasyat küydür vergen alımlar oşular bulun. Galileo, Galilei, Giordano Bruno degenler var o tarihta biz ötken. Oşular Müslümanlarga gelip, oşolordan üyrenip, oşolordan ilim alıp, anan özleri dağı ilimge kızıp kalganda, çirkev alardın iliminin maşgul boluşuna toskol bolgon. Siler şaytandın malayları bolasınlar degen. Sebep emne? Sebep, çirkevdün ideologiyasında Hristiyanlardın ıyık kitabı Biblia'da aytılgan ile. İlim degen bul şaytandın ügüttögönü deytili. Adam menin hava ilim darağınan jegenden kiyin künölü buluşkan. Demek ilim adamdı künökör kılat. Dep ilimge umtulgan adamdardı küydürgönünün sebebi oşol bolgon. Buna Hristiyan dini ilimge umtulgandardı küydüretile. İslam dini ilimdi önüktüretile. Oşentip Avrupa'nın İlimge kızıkkan adamları İspanya'ya gelip ilim üyrenip özlerine barıp şu ilimi işlerde kılıp atkanda ilimge umtulup atkanda alardı şaytandı malayısınar dep Avrupa çirkösü
инквизицияларды күйдіріп жіберген. Ошенту отырып андан кейін протестанттар шыққан тарихтағы. Ошенту отырып Европаның илімге динден илімді бөлбесе болбайды екен деп илімді бөлішкен. Ошонда Европаның христианизмге қарата дин ел үшін апием деген сөздер айтылған. Бұл Европада христиан дініне қарата айтылған нәрсе. İslam'a ışkanday teşesi çok bolçu bu nesilerde. Buna uşunun bardığının baştalışı Tarık ibn Ziyad'dan baştaladı. Tarık ibn Ziyad barıp Avrupa'na, İspanya'na kulu alğandan keyin anan Alcer'de ilim madaniyat bardı. Avrupa'lılarından üyrendi. Oşol türtkü Avrupa'nın oyğunuş doğruna sebep boldı. Andan keyin ilim bilimdi Avrupa alıp ketti. Müslümanlar arkada kalıp gitti degende. Buna uşul nese canağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde uşul nese kalıp kalgan eken bul dağı kaytalayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in başaratı bir 100 yıl kiyin uşul nese buldu. Müslümanlar denizlerde süzü ötüp başka ülkelerde fatih kılat degende 100 yıldan kiyin uşul nese buldu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yine kelgen jeribizden ulantabız. Kelgen jeribiz 16 17 16 ayet. Ellezine yekuluna rabbena innena amanna faghfir lana zunubana ve qina azabennar. Janağı ilimdegi dasıkkan adamlar cana imandularının duası takvaların duası o Rabbi biz sana iman keltirdik cana Muhammed peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e yeçidik yemi bizden günölörümüzü keçirip tuzak azabından sakta takva adamın duası uşul bolu atat yemi günölü batıp cürgün adamın duası bundan da köyürük köyürük boluş gerek. Oşo dua kılıp atkandar kim? Oşo takvalar, takvalar kim? Cep olmasa beyişke iyi bulatırgan adamlar kim? Alar takvalıktın sıfatlarından as-sabirine sabır duğlar. As-sadikine çınçıldar. وَالْمُنْفِقِينَ mal dünyasının sadaka berüçüler وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ tan azanına yakın Allah'tan keçirim soruşlar. İbadat maşakkatına, günü cügünü, tadırdın açısına sabır bolgandır. Demek sabır doluk emneken, sabır doluk bu takvadan eken. Sözünde dağı, işinde dağı bir de çınçıl bolgandır. Sadıkine. Çınçıldık sözdeki çınçıldık var, işteki çınçıldık var. Kebir adamlar sözünde çınçıl buluşu mümkün, bir o işi başkaca buluşu mümkün. Anda sadıkın bol albaydı. Anda takva bol albaydı. Şariyatka toluk moyun sunucu. Kanitin degeni kunuttan. Kunut degeni moyun sunu. Şariyatka toluk moyun sungan bu takvadan. Kebir buyruklarga moyun sunup, kebir buyruklarga moyun sunbay koyu. Özünün nefsine tuğra gelgen yerde moyun sunup, nefsine tuğra gelgen yerde moyun sunmayı koyu. Bu takvadan emez. Bu konuttan emez. Dağı takvadan. El-munfiqine sadaka kılucu. Sadakanı ötkende ayttık. Jaşırundarı bar, aşkeresi dağı bar. Jaşırun kılsa jakşırak, aşkere kılsa dağı jakşı degen ayetler dörttük. Birok sadakanı aşkere kılganda menmensinü jana riya bolsa al küydürüp jibirit. Bir gana şartı aşkere sadaka kılunun bir gana şartı ülgü boluş üçün, başkalarga ülgü boluş üçün, başka baylardagı oşonu körüp durup sadaka kılsın üçün aşkere kılganga ruksat berilgen. Bul dagı takvadan. Dagı takvanın bir kasiyeti dua kabul bolo turgan tanga jakın mezgilderde tündün akırkı bölügünde turup Allah'tan keçirim sorochu pendiler. Mınavu takvalıktın
Bul körünüşü or nese. Bakara suresinin başında aytılınat namaz or nese birok takvalarga cengil dep aytılınat. Takvalarga arkanda or nese cengil bulat. Allah Taala bardı kuzdu oşol sıfatka yetişti nasip olsun. Takvalardın kanday elmesi sıfatı tanzağarga jakın tündün akırkı bölügünde turup Allah'tan keçirim suruçu pendeler. Jana aittik takva özü künödüm saktanı jürgen adamdar. Dağ Allah meni keçirde dua kılat. Sebebi takvalar bular paygambarga yetişken adamlar. Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem kündü cüz ile cüz iret estağfirullah'ın aittir. Meni keçir Allah deyip. Çok da yine cüz iret estağfirullah deyip. Buna takvalardağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izinden bırak. Keşke günöden saktanıp yürüp. Oyunda bolsun başkasında. Günöden saktanıp yürüp. Dağı Allah dağlığa dua kılat. Bizden menin günölerimde keçir. Kaysı vakitte. Ozun deli ayet koyuyor. Allah dağla bildirgen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkulu bildirgen. Tündün akırkı bölügü. Buna hazır biz turağız. Saat 2 bolu. Buna uşul vakit. Tündün 3'ten 2'si ötüp 3'ten 1'i kalganda. Ayavay hazır bizim sabahı özü bütkün malında oşonday namazı okup durup Allah'tan suralsa ayavay kavul bulup durgan vakt bulup. Takvalar uşul nesene adat kılgan adamdır. Emnege tündün akırkı bölügü. Emnege tündün 3'ten 2'si ötüp 3'ten 1'i kalganda dualar kabul bulut. Sajda kılıp turganda Kur'an'da gelgen dualarda aytsak bolobu. Nafil namazda bolorek. Emni üçün uşul malda dua kılış kerek. Bunun sebebi var. İmam Buhari rivayet kılgan hadiste. İmam Müslim'de de gelgen bu hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhudan. Anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayt. Yenzilu Rabbuna tebaraka ve teala külle leyletin ile semai dünya. Rabbimiz, uluk derecelu Rabbimiz, Allah Teala, her bir tündü düğünü asmanına düşürttik. Hine yabqa Sülüsül leylil ahiru. Tündün 3'ten 2 bölüge ötüp, tündün 3'ten 1'i kalganda, tündün akırında, tanga jakın Allah dünü asmanına tüşüt. Yakul, Allah aytat, Men yed'uni fe estecibu lehu. Kim uşul malda uktavastan turup, mağa dua kılıp menden suravatkan bolsa men anın duasını kabul alam surağanın birim deydi Allah Subhanahu taala. Men yes'aluni fa'atihu. Kim menden emne surap jatat anı birim. Men yestagfiruni fa'gfiru lahu. Kim menden künölörün keçirişin suravatat men anın künölörün keçirem dep Allah Subhanahu taala her bir tündü, 3'ten 2'si ötüp, 3'ten 1'i kalganda, tanga jakın bölügünde, düğünü asmanına tüşüp, uşunday vaada berip turat. Oşol mezgilde, Allah Taala, men dualaryňarды ugam, men suraganyňarды berem, men günöňörde keçirim surasaňar keçirem degen malda, takva adamlar oşol bölügünde turup, Allah'tan keçirim surawçy bendeler. Mana oşol hasiyetke umtuluş kerek. Emi kebir adamdar bar, kebir alımdar aytat Allah Taala tündü nakırkı bölügünde tüşpeyt deşet. Allah'tın rahmeti tüşet deşet. Kebir öler aytat Allah'tın emri tüşet, buyruğu tüşet deyip. Dağı bir alımdar aytat Allah'tın periştesi tüşet deyip aytat. Bir ok, Ahl-ı sünnet vel cemaat
salafı salih alımları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisin burmalavastan özgörtürüvüsten kanday bolsa oşonun doyuluğunca kavul alat jana oşonun doyuluğunca aytışat. Bu hadiste Buhari rivayet kılıp atat. Andan keyin Müslim. Buhari kitabı kanday kitap? Buhari kitabı Kur'an'dan keyin ikinci orunda turgan kitap. Müslim andan keyin Müslim. Birinci Kur'an, andan keyin Buhari, andan keyin Müslim, andan keyin başka kitaplar. Başka. Kim bolsa bolsun, kaysı müctehit bolsun, kaysı alim bolsun, alardın sözü Kur'an'dan keyin, Buhari'den keyin, Müslim'den keyin durat. İmam Buhari sahih hadisinde ayet otat. Yenzilu Rabbuna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde ayet otat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet kıladı. Rabbimiz düşet de otat. Rabbuna de otat. Emi bu sözün canağı alımlar, müctehit alımlar emne deyit. Eğer Allah düşet desek, anı biz adam kokşat koyuyoruz da deyit. Emi kebir ölür aytışı mümkün, böyrükten şirak çağırganlar köp. Kur'an'da Kotorgonda dele köp böyrükten şirak çağırgandar bolgon. Al jönünde de keyin toktolobuz. Böyrükten şirak çağırgandar etten aytışı mümkün de. Bunu Şamsıddin aytıp atat. Allah Taala tüşöt dep atat. Dep aytışı mümkün. Men özümden eş nerse aytpayım. Men bolgonu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkanın özümdöy kılıp jetkirip atam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytıp atat. Şamsıddin aytıp atat bu nerseni. İmam Buhari Abu Hurayra'dan rivayet kılıp aytıp atat. Rabbimiz tüşöt dep atat. Her bir tündün üçten ikiyi iki bölük ötüp biri kalganda Rabbimiz düğünü asmanına tüşöt. Emi düğünü asmanı çe? Düğünü asmanı bul biz tüşüngünde asmanımız. İslam alımlarından biri oşa düğünü asmanı degen sözün özün tüşündürüp azırkı zamandın ilimi düğünü asmanın tüşündürgünge çettilek deyip tüşündür algan jok deyip. Bizdin azırkı gündögü fizika astronomiya ilimleri düşündürgön nerse, mına kichik kıpında yalan nerse, alamdardın aslında. Oşo düğünün asmanın aslında da kıpında yalan nerse. Anı biz Allah Taala jönünde aytılıngan mınday nerselerdi özübüzdün kıska akılıbızga salıp, özübüzdün fizikabız menen ölçüsök, elbette bu nerse mümkün emes dey körünöt. Birok biz kayıp nerselerdi bu metafizikanı özümüzün akılımızga dayanıp kabul albaşız kerek. Allah Taala kanday aytkan bolsa oşonu aytışız kerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kanday aytkan bolsa oşonu aytışız kerek. Birok al kanday bolot dep özümüzün akılımızga sala turgan bolsak bunu çetke kakkanga tura kelet. Oşon üçün biz akılımızga salbayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu rabbuna Rabbimiz tüşüt dediği biz dağı tüşöt ekende bir şey neviz. Kanday kanday diye turgan bulsak adaş getiriz. Oşentip kebir alımlar özünün akılına salat. Elestetip baştaşat. Biz elestetpeyiz. Biz bolgonu iman keltireviz. Kanday kanday dep sürüştürüveviz. Çukulavayız. Alemi sürüştürgen adamdar kanday. Allah sürüştürüp özünün akılımından sürüştürüp akılına batıralı vaytağı çetke kakadı. Ahlusunna alımdarı aytat. Velakinne nuzulallahi ta'ala leysa ka nuzuli halqihi. Allah'tan tüşüsüne iman keltireviz. Birok Allah'tan tüşüsü makuluklardan tüşüsünde yemez deydi. Allah'tan özünün uluğuluğuna jaraşkan tüşü deydi. Eğer anı makuluklardan tüşüsüne okşat oturgan bolsok anı çetki kakkanga tura kelet. Al mümkün emes degenge tura kelet. Oşonduktan Allah'tın tüşüsü makuluklardın tüşüsünü okşuyor. Bizdin akılımızdan tışkarıdağı neyse. Leyse kemislihi şeyun ve huve sami'ul basir. Allah'a eş neyse okşuyor. Allah dağı eş neyse okşuyor. Eş neyse okşuyor. Allah uğucu, jana körücü.
Uşul Allah'tın tüşüsü yönünde aytılınan hadislerdi dağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi. Uşun da ayta turgan bolsunlar misal üçün. Janağı böyrökten şirak çıkarganlar aytat müşabbiha deyit. Bul Allah'ta adamga okşatıp atat deyit. Anda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in özü müşabbiha. Jo İmam Buhari müşabbiha anda. Anda emes. Allah eş nesege okşabayt. Allah'tın tüşüsü dağı eş nesenin tüşüsüne okşabayt. Al bizdin aklıbızdan tışkarı anı fizikalık tüşünük menen kabul albaş kerek. İman keltiriş kerek boldu. Emi kebirölör aytıp atat Allah özü tüşbeyt deyt. Anın rahmatı tüşet deyt. Uşunu karap görüyor. Allah'tın rahmatı tüşet. Buna o adaşkanlar aytat deyt. Adaşkanlar deyt de. Biz uşunda tüşet desek adaşkanlar deyip bizde. Adaşkanlar Allah tüşet deyip atat deyt. Birinciden anı biz aytpay atavuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytıp atat anı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu Rabbuna deyip aytıp atat. Rabbi öz tüşet deyip atat. Adaşkanlar uşunda deyip aytışat. Allah tüşet deyip birok anda emes deyip. Allah'tın rahmatı tüşet deyip ilimdü bolup görünüşet. Makul Allah'tın rahmatı tüşet deyip körelik. Uşul hadiste Allah'tın rahmatı tüşet deyip okup görelik. Misalı. Yanzilu rahmat Rabbine deyip. Rabbimizin rahmatı tüşet deyip aytıp görelik. Meyli. Rabbimizin rahmatı dünya asmanına tüşet. Jana aytat. Rabbimizin rahmatı aytıp atat. Men yed'uni fe estecibu lahu. Kim mağa dua kılıp atat mağa men ağa cevap berem. Allah'ın rahmatı uşun deydi atat. Men yes'aluni fe atihu. Kim menden sura atat men ağa beremin dip Allah'ın rahmatı aytat. Allah'ın rahmatı söyleyip. Men yestağfiruni fe ağfiru lahu. Kim menden künösün keçirişi sura atat men anın künösün keçiremin dip Allah'ın rahmatı aytat. Demek bu öz özünden çok çıkat. Allah'ın rahmatı bunda değil be. Demek Allah'ın rahmatı emes düşkün. Dağı aytışat şu alımlar bizde adaşkan degendir aytışat. Allah tüşüşü mümkün emes. Allah'ın buyruğu tüşüt. Dağı aytışat. Tüşkün Allah'ın buyruğu deyip. Makul. Anda dağı Allah'ın buyruğu deyip görüyorlu. Allah'tın buyruğu aytabı, kim mağa dua kılıp atat? Kim menden sura atat? Kim menden keçirim sura atat dep Allah'tın buyruğu aytabı? Bul dağı mümkün emes. Üçüncüden tavil kılışıp, janağı burmalap degen uşul. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözün, açık ayrım aytılınan sözün, burmalap aytıp atışat, jok. Allah tüşpöyt, Allah'tın periştesi tüşöt deydi. Makulanda Allah'tın periştesi tüşöt de vaytaylı. Tündün üçtün iki bölügünde Allah'tın periştesi tüşüttü deylik. Uşul Allah'tın periştesi tüşüp aytavı. Kim mağa dua kılıp atat menanı kavlalandı perişte aytavı. Anda perişte şirkke çakırıp atavı. Kim menden bir neseni sırap atat birinde perişte aytavı. Periştenin kolunda ne var bire turgan? Beri üç Allah'ta Allah'a. Kim menden keçirim sura atat, men anı keçiremin dep, perişte aytabı. Biz perişteden keçirim surayız bu, jok. Bul anda şirkke adamı türtken mäni bolup kalat. Eger perişte tüşet dey turgan bolsa, anda bul şirkke türtken nese bolup kalat. Biz periştege dua kılbayız. Perişteden keçirim surabayız. Allah'tan Allah'a dua kılabız. Allah'tan keçirim surayız. Bul sözde Allah kana aytışı mümkün. Ошентип жанагы тавил кылган, бурмалаган алымдардын бул сөздөрүнүн үчөө тең жокко чыкты. Аллахтын ырайымы түшкөн, Аллахтын ырайымы эмес, мүмкүн эмес. Аллахтын ырайымы сүйлөбөйт, сүйлөбөйт. Аллахтын амыры, буйругу сүйлөбөйт. Аллахтын периштеси түшпөйт. Эгер периштеси түшү деп айтылган болсо, периште ким мага дуа кылып атат, мен ага берем деп айтканына ширк болуп калат. Ошондуктан
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kanday aytkan bolsa yenzilu rabbuna dese Rabbi üst üstü dep kavla alışıbız kerek. Jana oşoga iman keltirişibiz kerek. Anan anın kanday tüşüüs ekenin bizge belgisiz. Allah'a eş nese okşobayt. Allah'tın sıfatına eş nese okşobayt. Allah'tın tüşüüsü hakikat. Birok bizdin aklıbızdan tışkarı kandaylığın bilbeybiz. Mana salafu salihindirdin imanı uşunday bolup ayatka kaytavuz dağı takvalar hemne de dua kılat. Allazina yakuluna takvalar uşunda imanı bekemdir aytışat. Rabbana o Rabbi innana amanna biz iman keltiribiz. Kanday desen paygambarın kanday dese iman keltiribiz. Fağfir lana zunubana bizdin günahlarımızı keçir. Vakina azabannar bizdi tozağa dağınan kutkar. Sabırdular, çınçıldar, moyunsunucular, ihsa sadaka kılucular, val mustağfirine bil ashar, tanga jakın kımalda Allah'tan keçirin sürağandar. Al tanga jakın kımal kaysı? Buna hazırkı uşul biz durgan vakit. On sekizinci ayet Allah subhanahu wa ta'ala aytat. Şahidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah küve boldu. Allah özü jalgız, andan başka kuday jok. Vel melaikatu periştiler dağı küvelik berişti. Ve ulul ilim ilimdüler dağı küve berişti. Kaiban bil kist adillet menen turgan ahvalda. Emne dep küvelik berişti. La ilahe illahu Allah'tan başka kuday jok. Çınığı kuday jok. Allah kudretti. Allah danışman dep küvelik berişti. Bu ayatta şahidallahu. Allah küvelik berdi. Allah'tın küveligine periştelerinin küveligi. Jana ilimdülerinin küveliginin çakındaştırıp aytılınışı ilimdin jana ilim iyisi boluğunun kançalık darajada İslam şariatında uluk nersi ekeni aytılın odadı. Allah küvelik verdi, periştiler küvelik verdi, anan kiyin ilimdüler küvelik verdi. Кейинки аят 19-чу аят инна дина индаллах ал-ислам. Аллахтын алдында кабыл боло турган дин бул ислам дини. Адамдардын арасында айрыкча интеллигенциянын арасында көбүрөөк китеп окуп койгон адамдардын арасында ушундай сөздөр бар. Бул Христиан дини дагы, Яхуди дини дагы, Ислам дини дагы бардыгы Аллахка алып барат дешет. Сен кайсы жол менен барсаң дагы Аллахка барсаң болду да деп айтышат. Бирок Ислам андай дебейт. Куран андай дебейт. Куран эмне дейт? Иннад дина индаллах ал-ислам. Аллахтын алдында кабыл боло турган дин бул Ислам дини. Христиан дини менен ибадат кылсаң кабыл эмес. Yahudi dini menen ibadet kılsan kavul emez. Tengirçilik menen ibadet kılsan kavul emez. Özünün oyun menen kudaydı tavı alıp durup ibadet kılsan kavul emez. Kaysı kavul? İslam dini menen ibadet kılsan. İslam dini menen Allah'a barış mümkün. Başka yol, başka dinler İslam'a alıp arbay. Emnege İslam'dan başka din kavul emez. Анткени исламдан башка диндер бузулуп кеткен. Дүйнөдөгү исламдан башка диндер же адамдар ойлоп табып алган, ширкке буланган, чыланган диндер же Аллахтан келген самави дин болсо, яхудия, христианга окшоп, алар бузулуп кеткен, бурмаланып кеткен. Ошондуктан ислам дини гана бузулбай калды. Мына ошондуктан Аллах ислам дининде ибадат кылгандарды гана ибадатын кабыл алат. Başka dindegilerde ibadatın kabul albayt. Allah'a ar kaysi din menen barganga bolboyt. Bir gana İslam dini menen barganga bolat. Bir günü Umar raziyallahu anhu'nun kolunda Tevrat'tın bir barağını körüp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den açığısı çıkıp ketti. Cüzdörü kızarıp ketti. Anda Umar raziyallahu
Anı uruştu. Umar aytı razılanı. Ey Allah'ın elçisi bul Torat ko bul deyip. Bul dağı Allah'tan gelgen kitap ko degen de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Eğer Musa aleyhisselam azı tirilip kelse dağı mağa erçi itele dedi. Kur'an'a erçi itele, Torat'a erçi itele dedi. Kur'an gelgenden kiyin Torat İncil kitapları bağırdığı hükümü toktadı. Hükümü toktadı. Bağırdığı Yahudiler, bağırdığı Hristiyanlar Muhammed Aleyhisselam'ı tasdiktap Müslüman bolsa gana alardın ibadatı. İslam menen kabul bulat. Yahudilerin özünün canağı ibadatlar kabul emes. Hristiyanların ibadatlar kabul emes. Emnege alardın dini buzulup ketti. Alar Allah'a koşup başka kudaylarga sığınışat. Başka kudaylardan suraşat. Başka kudaylardan tilenişat. Allah Taala anı kabul kılbayt. Din Allah'ın alında İslam gana. İslam dini menen gana ibadatlar kabul alınat. Ve ma ihtalafellezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'athumul ilmu. Yahudiler, Hristiyanlar öz ara ihtilaf bolup talaşıp ketişken. Uruşup soğuşup ketişken. Kaçan alarga ilim kelgenden kiyin. Bağıyan baynahum Yahudi jına Hristiyanlar özlerine paygambarlar ciberilip ıyık kitepler arkılığı berilgen. Iyık kitep ilimi kelgenden kiyin gana kıyanat körel bastan ulan öz ara bir neçe sektalarga bölünüp geçişti. Bölünüp geçişkeni İslam'dı kritika kılgandar, İslam'dı düşmanlar aytadı. İslamlar mına 73'e bölünüp ketti. Albette bölüngönü bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den başaradı, bölünüp degen. Yahudiler dağı bölüngön, Hristiyanlar dağı bölüngön. Özlerine ilim kelip çındık kelgenden kiyin talaş tartışı bölünüp ketişken. Dağı İslam'dın kritika kılgan körel vasıtlar etet, Müslümanlar birin bir öltürüp deydi. Bul birin biri öltürüş Hristiyandın tarihini okuyan adamlar bilet bunu. Birin biri öltürüü degen Hristiyanlarda bolgon. Müslümanlar da al dengelge jetken emes Müslümanlar da. Hristiyanlar da bir gana janagı tarih kitaplarında okuyan bir gana Fransiyadagı Varfolomey tünü degendi gana misal keltirse bolat. Hristiyanlar kantip birin biri öldürgön. Gugenottor degen bir özünçe sekta çıkkan. Kudaydın sıfatı jönünde, din jönünde talaşıp, katolisizmdi çetke kalıp çıkkan. Oşondo, oşolordu kuğun kılıp, bir tündün içinde 2000 adam kırgın bolgon. Fransiya boyunca 30 000 adam kırgın bolgon. Maksat emne? Emne talaştı? Özlerinin dinindeki bir meselelerde talaştı. Bir kudaydın sıfatı. Je mına o kudaya etken mına o kanday bulur. Je mına o adal bu, mına o aram bu. Degen ele meselelerde talaşıp bir ele tündün içinde Fransiya boyunca 35 000, 40 000 adam kırılıp etken. Demek Hristiyanlar, Yahudi jana Hristiyanlardan turgan kitep elderi özlerine paygambarlar jiberilip, ıyık kitepter arkulu belgen ilim kelgenden kiyin gana bölünüp ketişti bir kança sektalarga. İslam dağı bölünüp ketti, birok İslam dağı bölünüp düşmançılıklar payda boldu. Бирок христиандар чалык, яхудилер чалык бөлүнүү ала исламда көрүлөт. Көрүлсө дагы мусулмандар анчалык деңгээлде жырткычтыкка барган эмес. Эми барып атканычы, ислам өлкөлөрү бири-бири менен согушуп аткан жерлери ошол эле яхуди айлакерлеринин амалдарынын натыйжасында. Бечара мусулмандар саясий аң сезими төмөн болгондуктан яхудилердин колунда куурчак болуп эле бири-бири менен согушуп жүрүшөт. Kim Allah'tın ayetlerine kâfir bolsa bilip alsın, Allah tez esepteşüçü,
Allah'tın ayetleri kelgenden kiyin anı kabul alış gerek. Yana ibadatlar İslam dini menen gana kabul alınat. Maide suresi 3. ayette uşul ayetin manisini tasdiqlagan söz kelet. Ve raditu lekumul islame dinen. Allah aytat. Silerge İslam'da gana din boluşuna razı boldum dedi. İslam'dan başkanı din boluşun silerge razı bolboyum dedi Allah Teala. Dağı aytat Ali İmran suresinde 85. ayet. Ve men yebtagi gayral islami dinen. Kim İslam'dan başka dindi kalasa falan yukbala minhu andan kavul alınmaydı. Uşunduktan İslam dini akırkı din. İslam dini kıyamatka çeyinki bağırdık dinlerdi jokko çıkarıp, hükümün jokko çıkarıp kıyamatka çeyinki çınığı ibadat kavulanatırgan din İslam dini. Müslümanlar başı aylanıp kalgan Müslümanlar. Yahudilerge aldanıp kalgan Müslümanlar. Büt dini İslam'a karap gelecekken de İslam'dan çıkıp başka din izlegen Müslümanlara kantöz. Ve men yebtagi gayral islami dinen. İslam'dan, İslam dininden başkanı ümit kılganlar Allah kavul alınmaydı. İmni için Hristiyan bulup getirdik. İmni için Yehova bulup getirdik. İslam dinin üyürün böstöneli başka dinde üyürün gönü için. Eğer İslam'da üyürünsün, Kur'an savakların kılsın, İslam'dan usulların, negizlerin, akidaların benim tanışsın. Anan cürüğü kanyettin bese başka dinge ötüp gitse bulup. Birok İslam benim tanışmasından duru öyle. İslam'da sırtkı görünüşün karap durup. Al sırtkı görünüşü kanday. Sırtkı görünüşün o şöyle Yahudiler, Hristiyanlar tüzüp yerken cemen görünüşlerle. O şöyle körü öyle İslam'dan cirkenip başka dinge ötüp ketbatkanlardan alardın dini kabul alınmaydı. Şöntüp hazırkı günde bizdin kuğumuzda İslam'da taştap başka dinge ötüp ketbatkanlarga şunday nasihat kılış gerek. İslam'dan başka din kabul alınmaydı. İslam'dan başka din menen Allah'a ibadet kılsan dili kabul alınbaydı. Sebebi Allah Teala akırkı din kadarı İslam'da civerdi. Bu kıyamatka çeyinki bardık düğüne ilderine civerligen din. Düğüne ilderi İslam'a top doğumunen kirvatkanda Müslümanlar İslam'dan çıkıp kirvatkanı ötü ökünüştü. Hristiyan, Yahudi aylakerlerine aldanıp kalvatkanları ötü ökünüştü. Demese uşul jerde 19-cu ayatta bitip bugünkü sabahımızdagı çekit koyalım. Tündün akırkı bölükleri ötüp ketpesin. Nafil ibadatlardı okup Allah'tan keçirim sürap. Allah keçirem dep turat uşul malda. Allah kim menden emnene surasa berem dep turat. Allah'tan muhtaçlıklardı surayla. Muhtaç bolgon nerseleri köp. Allah Teala bardığımızda dualarımızda kavul alsın. Allah Teala uşul tündürdü, ibadatlardı faydalı kılgan bolsun. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.